ากขอความกรุณาพระอาจารย์ช่วยเล่าตอนที่พระอาจารย์ได้ธรรมะค่ะไม่เคยได้ยินสักครั้งในชีวิตจะได้เป็นแรงบันดาลใจเมื่อวานนี่เล่าแล้วไม่ใช่เมื่อวานมาป่ะพลาดไปตอนพลาดค่ะพลาดไม่อยากเล่าย้อนแล้วพลาดต้องฟังเทปแล้วล่ะเล่าซ้ำมันมาขายของเก่าไม่ดีผมเล่าไปแล้วเมื่อวานนี่มาวันนี้โยมที่ไปลูกศิษย์อาจารย์ว่าไปอาจารย์อย่าพูดอะไรบ้างนะอาจารย์พูดน้อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้มาฟังมีการบอกงี้ผมว่าอาจารย์วันนี้ก็ไปธุระอาจารย์เล่าถามมาตอบสั้นๆตอบนิดหน่อยก็ไม่ต้องตอบมากอาจารย์เดี๋ยวมาฟังเทปมาแล้วกันเมื่อวานพลาดไปก็ต้องผ่านไปแล้วกันเพราะคนส่วนใหญ่ก็ฟังแล้วก็จะเบื่อมันเล่ามันใช้เวลาด้วยแปลนะไปฟังเทปเอาอาจารย์ไม่ได้ยินหลังจากที่ได้ธรรมะแล้วอาจารย์รู้สึกยังไงนะโอ้จิตมันสงบเยือกเย็นนะมันรู้เลยว่าละกิเลสอะไรไปนะตอนที่จะมารู้เห็นธรรมแล้วจิตเป็นธรรมนะจะมารู้เร็วความโลภหมดไปจากใจแล้วเพราะจิตมาไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้แต่นี้ไม่มีใครเป็นนอกจากว่าผ่านขั้น3มันจะเป็นแต่มาผ่านแค่ขั้น1มาเป็นละแต่มารู้เหตุผลทุกอย่างแต่คนอื่นไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะอันนี้เรื่องความโกรธความไม่พอใจเนี่ยมันมีแต่มันละได้เร็วมีน้อยลงเรื่อยๆแต่เรื่องความโกรธเนี่ยมาฝึกโอ้โหลืมไปต้องแปลนะต้องแปลมาเราคุยคนไทยแล้วคุยเพลินคุยคนไทยคุยเพลินเรา originally asking for Ajahn to recap on sort of the attaining to the Dhamma or seeing the Dhamma, and so we're just saying, well, that was talked about yesterday, and so it would take a lot of time to go and talk about that again. And so she asked, so how did the mind feel then after one knew and saw the Dhamma? It's just saying that the mind is very cool and peaceful, and could realize that the defilement of greed. At that point in time, like I was saying yesterday, it actually seemed like it was completely removed at that point in time, and and even though eventually it did to come back to some extent, I did know the reason for why it was like that, and so greed was substantially weakened, and the stronger aspects of anger, like vengeance and ill will, were also removed from the mind, and anger would just be arising as just a very mild dissatisfaction towards things. มารู้เลยว่าธรรมที่พระัญญาโกฏฐัยท่านรู้แล้วมารู้ว่าท่านรู้อะไร And at that time, I knew what it was that the Venerable Kundanya also knew. มาเห็นวัตถุธาตุนี่เป็นสัตวธาตุธรรมชาตินะจิตจะมาเห็นวัตถุธาตุทั้งหลายมันแหลกละเอียดหมดเลยนั่นในจิตเลยเป็นกลางหลังจากนั้นเพื่อนที่วัดอ่ะเขามีหลวงพ่ออาจารย์นั้นสอนทำกฎคือกฎของพระที่กลางมุ้งของพระนะทำมา2 เล่มทำเสร็จเรียบร้อยมาให้อาจารย์ดูว่าเขาบอกว่า2 เล่มนี้อันไหนสวยแต่จิตอาจารย์นั้นมันเป็นกลางมากมันเห็นเท่ากันแต่สติมันก็รู้ว่าต้องตอบตามสมมติอาจารย์ก็ดูแล้วก็ตอบว่าอันนี้สวยกว่านี้แต่ตอนแรกเห็นมันเท่ากันเลยเพราะมันเห็นสักแต่ว่าเป็นธาตุธรรมชาติแต่รูปร่างลักษณะเราก็รู้จากสมมติว่านี่สวยนะนี่ไม่สวยก็เลยบอกเขาว่านี่สวยนี้อันนี้สวยกว่านี้แค่นั้นเราก็รู้ And at that time the mind is just like completely objective and equanimous towards all material objects. There was no either attraction or aversion towards anything. And at that time, when I was living at the branch monastery I was living at in Bunkao Luang, some of the monks there they used to make these umbrellas which monks use. And there was a monk who had made 2 of them, and he asked me to. He wanted my opinion of which one was. How they looked, which one was good and which one was not, and what have you. And so, for myself, when I looked at them at that point in time, they were completely equal. The mind, because the mind was objective to them, there was no good one or bad one. They were just both the same.
However, one has to rely on conventional figures of speech, and so you have to say, oh, this one looks better, because you do know which one actually looks better, but the mind is not moved by that, and so you have to use conventional speech and respond to such situations. เรื่องความโกรธความไม่พอใจอาจารย์ก็บอกแล้วว่าฝึกตั้งแต่อายุ16ตั้งแต่อายุ16พูดกับตัวเองว่าฉันจะทำความโกรธนี้มันสิ้นไปจากใจของฉันก็เห็นความโกรธเป็นทุกข์แล้วฝึกในการที่จะละเรื่อยๆถ้ากระทบอารมณ์มีอารมณ์ความไม่พอใจปั๊บจะละให้เร็วที่สุดไม่เก็บไว้ฝึกมาจนบวชปั๊บพอมันละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนปั๊บอารมณ์นั้นบางไปด้วยนะเมื่อเราเห็นกายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตนมันก็วาง And as I once said, ever since the age of about 16 or 17, I'd always had that determination to try and remove anger from my mind, not entertain angry thoughts. And so ever since then, I'd always been developing that skill that I would always be trying to not harbour anger within my mind. And so at that point of time in my practice, it seemed quite natural that anger had been weakened. And like I was saying, there were no stronger aspects of anger. Anger would just arise as like a dissatisfaction, a mild dissatisfaction towards things. ความสุขที่แท้จริงจะปรากฏตรงนี้แหละถ้าเราละกิเลสได้ส่วนหนึ่งปั๊บมันจะพบความสุขที่แท้จริงความสุขตรงนี้มันเหนือกว่าความสุขทั้งโลกนะ And once one has let go of a portion of these mental defilements, that's when true happiness begins to arise, and which is very different to the happiness which is obtained in the world. มันไม่มีอะไรมากหรอกคือมันสุขเพราะว่าเราละความโลภให้มันเทาบางไปละความโกรธให้มันเทาบางไปละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนให้มันเทาบางไปคือไฟมันน้อยลงความร้อนของไฟมันเบาลงความเย็นเลยปรากฏมากขึ้นมีแค่นั้นเองในความสุขที่แท้จริงปรากฏขึ้นตรงนี้ And what causes this true happiness to arise, the causes for that is just that greed has been reduced, it's been weakened. Anger has also been weakened, and attachment to an identification with the body as being oneself has been weakened. And so this is the cause for this true happiness to arise. And it arises because once the fires in the heart have started to be extinguished, then this coolness and this happiness begins to arise. อันนี้พอเราละตรงนี้ได้พอเรารู้ว่าจะทำอะไรต่อไปมันจะรู้นะจะรู้ว่าทางที่จะละกิเลสต่อไปดำเนินทางไหนมันจะรู้เลย And at that time one knows for oneself and one's own heart the path of practice which needs to be followed for removing the mental defilements from within the heart. เอาย่อๆนะเดี๋ยวโยมมาต่อว่า